ka lang saan tayo titigil. Sorry. Gavin. Look, Gavin. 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 Look. Sorry, anak. Ano? Nasaan ka? Sorry. La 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 la. Good morning. Hindi ka makakapindot. Yeah. Love you. Okay, sending ka lang sa akin mamaya. Ayan, yan. Yun. Yun. Dali, that masamod. Where are you? Where I am. Ay, hindi kita. How you do? Mami finger, mami Bye-bye. bye. Bye-bye. Dito ka. Doon ako sa check-in. Isa ko, daddy. Love you. Sorry. Bye-bye, daddy. Bye-bye. Ala, alis na. Sa baba na daddy. kayo. Dito kayo sa baba. Kami bababa. Oh. Aba, paano kung si Jumer nandoon pa? Wala. Wala na yun. Sa baba yun. Sa may parking lot sila pupunta. Sige. Saan ka na? Magde-departure ka na doon? Oo. Sige na, bye-bye na. Sige, bantay Sorry. Ayun bala, si Jumer. Ayan na. Ayan na, makita mo. Ay, Ninong. Ninong. Hi, Ninong. Ninong. Ang ganda ng mood. Maganda. Eh, saan? Yan lang. Diyan lang. Ano yun? Bababa pa tayo? Hindi na. Ah? Sige na. Ay, Balis na ako. Ay, magde-departure na. Kailangan na. Late na. 4:30 na. Oo, kailangan ay ano. Tagal nun? Ayaw Picture tayo. Blah, blah, blah. Blah, blah, blah. Blah, blah. Love, love, love. I love you. I miss you. Ay, nako. Manginig ko kayo. Sige na, bye-bye na. Sige na. Bye-bye.